Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 15 Mars. Nou demar avek bann gran tit. Dan bilten tanto, Prezidan Wavel Ramkalawan ek First Lady in ariv Rome, Itali ozordi, dan kad vizit ofisyel Vatikan. Ansyen Prezidan Michel in reponn kestyon dan sa ka zarm ek prevansyon terorizm ankor ozordi atraver lyen video. Lasosyasyon Viktim TRNUC in organiz en rankont kot zot in diskit sirtou size konpansasyon pour bann viktim, en rekomandasyon dan rapor TRNUC ki zot santi gouvernman pe tro tarde pour enplimante. Touzour dan nouvel, premye pyer in ganny poze pour konmans konstriksyon prizon ot sekirite Bon Espoir. Pou annan bokou plis aktivite alokazyon lafet nasyonal sa lannen, sa pou enkli plizyer levennman sportif e lavant prodwi agrikol. Nou al lo bann detay aprezan. Prezidan Wavel Ramkalawan ek First Lady Linda Ramkalawan in ariv Rome, Itali ozordi, dan kad vizit ofisyel Vatikan. Prezidan, lo son larive lo erport, ti ganny akeyir par Larsevek Francesco Canalini e osi reprezantan Konsil Onorer Sesel Rome, Paula Adelman. Se demen, le 16 Mars, ki Prezidan pou zwenn Lepap François dan en lodyans prive. Ansyen Prezidan James Michel i rapel ki i ti donn de lotorizasyon pour enport zarm pandan son letan konman Prezidan. I ti pe reponn kestyon atraver lyen video apartir Abu Dhabi dan sa ka zarm ek prevansyon terorizm. Msye Michel i rapel ki sa de lenportasyon ti en kargezon gaz fer plere pour lapolis ek zarm spesyal pour bann loperasyon sansib tel ki kont piratri. Swivan lezot kestyon, in dir ki i pa'n donn okenn lotorizasyon pour sivilyen annan zarm oubyen gard zarm kot zot. I annan plizyer lezot dokiman konsernan lezot enportasyon zarm ki'n prezante avek li, kot i dir i pa rapel oubyen i pa okouran. Me dapre sa bann dokiman, sa bann zarm in enporte dan pei legalman pour lafors defans. Msye Michel, ki ganny 80 an sa lannen, ti osi konfirm avek Sef Ziz ki son lasante in deteryore en pe apre ki in vin isi mwan pase pour fer son paspor e paspor son fiy. In dir ki sa i akoz presyon dan avyon e ki an se moman i pa tann tro byen, i pe swiv tretman pour son kondisyon. Pour fer rapel, Msye Michel ti vin Prezidan Larepiblik an Avril 2004, letan ki ansyen Prezidan René ti pas pouvwar avek li. Dan ka mert e lesey pour komet mert kont Kenneth Marigo, i annan en zofisye lapolis atase avek seksyon lanket syantifik ki pe donn levidans ankour. I zofisye ansarz bann legzibit dan sa ka e se lo sanmenm ki in vin donn levidans, sa i enkli plizyer lesantiyon disan, kouto ki swadizan zarm dan sa ka, parmi plizyer lezot. Sa zofisye i ekspekte pas ankor ankour Lendi prosen. Chairman e Vice Chairman Lasosyasyon Viktim TRNUC i dir ki mank volonte de lapar Prezidan Larepiblik pour fer avanse sa prosesis pour etabli en komite ki pou get dan konpansasyon bann viktim. Barry Lane e Régis Francourt, respektivman, ti pe adres bann viktim koudeta 1977 e ladministrasyon gouvernman sa lepok. Sa rankont ti fer ICCS apremidi e ti an direk lo SBC 3. Zot dir ki bann rekomandasyon ki dan sa rapor final ki TRNUC ti prezant avek Prezidan le 31 Mars lannen pase, i en lobligasyon ki gouvernman i devret onore. We're calling this conference a closure conference for a simple reason is we've been discussing it for a very long time, and it's time for us to come to a closure. Furthermore, certain activities have taken place. The final report has been submitted to the President. He has certain duties to carry out by law. So we're now approaching the end of this long process. The law says we have to be paid compensation. It's all written in the final report. The President is tasked with the job to go and do it. The incoming government inherits the outgoing government's debt. We come down to the very fundamental question. Who funded the coup d'etat? Who paid the perpetrators to commit crimes? The state, of course, the taxpayers' money. So who's going to pay the victims reparations and compensations? The state, of course. There are many ways that money can be raised to pay our compensation. Remember, the President sent the final report to the National Assembly, and they debated why should the taxpayers pay? Why can't the perpetrators pay? The government's job is to make the perpetrators pay. The President has a list of perpetrators, so why don't they go and get the money from them? Instead, we are being used to wait and wait. As far as the victims are concerned, the Supreme Court has rendered judgments on the many cases on which it has deliberated, and each judgment and recommendations must now be enforced without any further delay. This in itself is a breach of the United Nations Charter on Human Rights, specifically the articles that lays out the fundamental principles of victims' right to a remedy and reparation in the form of restitution, compensation, and of course, satisfaction. We have to be satisfied with what is put forward. This is written in international law, and the government cannot deny us that right. We acknowledge the fact that you have amended the necessary law, which will clear the way for the government to return confiscated, unused property to its rightful owners. The TRNUC report calls for a follow-up committee to take care of recommendations and reparations compensation issues. Vis Chairman Lasosyasyon bann Viktim TRNUC, Régis Francourt, i dir ki i satisfe lo lafason ki sa rankont in deroule, menm si dan lasal i napa sa kantite dimoun, akoz sa ti pe pas live lo SBC 3 e YouTube. I dir ki mesaz ki sa komite ti anvi pase atraver sa rankont, zot in fer li. Apre sa rankont, laplipar dimoun ki nou'n koz avek, i dir ki sa rankont i pa vreman sa ki zot ti pe ekspekte. Pa tou ki nou le ki nou rikord zot. Mon ti ekspekte en leklersisman over si nou pou annan okenn konpansasyon, okenn keksoz, konmsi akoz okenn Prezidan pronons son lekor, konmsi I'm confused. Konmsi i pa'n dir egzakteman si nou pou ganny konpansasyon, swa si nou pa pou gannyen. Right? Letan, konmsi napa nanryen ki kler. Me selman, wi, TRNUC, mon rapel letan Wavel ti dan lopozisyon. Alors, ti annan en gran keksoz, ti en gran keksoz pour nou annan closure. Me mon find i napa closure. Konpran? So, mon pe regarde konmsi mon vin regarde ki sa group pe fer. I paret mwan zot pe travay, me selman zot pa pe donn nou bokou lenformasyon. Devret annan en newsletter, ou konpran, pour fer konnen bann viktim egzakteman konmsi ki pe pase. Mon krwar i en pe diferan pour mwan akoz mwan, mon ti pe ekspekte nou pe vin regard ki bann fason nou pou kapab anmenn bann propozisyon ki pou fer ki nou kapab servi pour nou kapab ganny nou rekonpans pour bann lenzistis ki nou'n pase. Par egzanp, ki mon mazinen, ki pa tou keksoz ki, pour mwan, mon krwar, pa tou keksoz ki nou fodre anvoy lo gouvernman. Si i annan de lakonpannyen parey mwan kot mon ti pe travay kot Chevroux, se lakonpannyen ki ti fer en gran lenzistis, se ki mon pa ti kapab travay, mon ti ganny pouse malapropo, menm si ti annan lenterferans gouvernman ladan, mon landrwa travay i merit rekonpansman. E osi mon krwar ki i annan tro bokou enterferans politik dan sa meeting. Tro bokou latak politik ki pa merit ladan. Ou konpran? Nou pe vin fer en keksoz, napa nanryen pour nou met politik ladan. Politik out. Nou pe vin rod lazistis pour bann dimoun ki'n viktim anba one party state, ziska ler nou retourn dan miltiparti, annou rod li la. Napa rod pour pwent ledwa lo en parti politik, lot parti, en parti politik, oubyen lo gouvernman dizour. Ou konpran? Se sa ki mon krwar mwan. E i tro bokou dan zot deliberasyon, zot speech ki zot in mete, Toulede vis prezidan, prezidan, zot in atak bokou politisyen. Le pwen i reste, se ki sa issue i bezwen ganny sort out. Akoz nou krwar pour dir gouvernman in dormi lo la. I annan bokou keksoz zot ti kapab fer, e mon'n lay out en kantite bann keksoz ki zot kapab fer ozordi, ki pa ni pou kout okenn larzan. So, an zeneral, nou satisfe. I annan de trwa dimoun ki'n sorti, ki nou'n koz avek la, ki zot dir ki zot pa pe satisfe avek sa meeting, akoz zot ti krwar ki letan zot pe vin sa meeting, zot pou pe ganny solisyon, kwa ki sa komite in fer, ki aparaman ki mannyer zot pe konpran sa komite, zot osi zot pa ankor konnen kwa ki zot pou fer. Nou pa ti forse fer en komite. Ou konpran? Ler TRNUC ti fini, tou dimoun ti kapab al se li al dormi. Right? At least nou'n debout, nou'n fer keksoz. Sa bann dimoun ki sorti ki pa satisfe. Kestyon se ki zot in fer? Zot pe ekspekte nou pou debout pou fight pour zot? Non. Nou tou ansanm la. Tou dimoun i bezwen debout, fight. Alright? Nou pa la pou fight pou fer en pti group plezir. So, si zot pa happy, that's their problem. Premye faz prizon ot sekirite Bon Espoir i ekspekte konplete sa lannen. Pour lans konstriksyon, Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, ek Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, in met premye pyer sa batiman dan en seremoni bomaten. Sit pour sa nouvo prizon i lot kote semen prizon aktyel Montagne Posée. Prizon ot sekirite Bon Espoir pou ed servis prizon avek separasyon ek zesyon bann prizonnyen. Prizonnyen ki pou ganny mete dan sa fasilite i bann ki'n fer bann krim pli grav. I en high security prison pour bann kondannen ki pe kas lord, e bann ki pe menas pei, ki pe zafer drog, ki pe kas regilasyon Montagne Posée, pa pe ekoute, pa anvi pran zot reabilitasyon serye, ki pe repet zot bann lofans, sorti Montagne Posée, retourn ankor 6, 7, 8, 9, 10 fwa. Basically, dan lockdown mode, 23 erdtan, 1 erdtan dan soley, ou pa pe ganny kontak avek lezot kondannen, ou pou tousel dan en sans, ou pou kapab koz par lavwa, akoz i pou lot kote dan kaso, me fizikman, ou ale ganny kontak avek li, servi mobile, fim sigaret, sa pou en big no-no. Ou pou ganny ou letan dan ou yard, ou menm ou tousel, akoz sak kaso i annan son koneksyon avek son prop exercise yard. I pou dan en fason en state of the art facility. Zot pa pou ganny kontak avek kanmarad, fason sa landrwa in ganny designed. Zot pa pou ganny akse avek kanmarad, vizit pou tre, tre kontrole. Loto pa pou ganny arive isi, akoz tou loto bezwen mont Montagne Posée pour clearance. Nou'n fek resevwar nou full body scanner, so byensir tou dimoun ki pe vin la bezwen ganny scanned avan zot vin isi. Zot pou antre dan en transpor spesyal ki pou anmenn zot isi. So, vreman, contamination and risk of contraband pou vreman redwir. Konstriksyon pour sa premye faz i pou konmanse dan 2 a 3 semenn e zot ekspekte ki pou fini an Desanm. Ti Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, ek Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, ki'n met premye trwa blok sa batiman. Premye faz i pou enkli blok administratif osi ki anviron 20 kaso. Komisyoner St Ange in dir ki i annan potansyel pour konstri trwa blok kaso an tou. Premye faz, se son premye blok administratif, byensir, son ti klinik, e prensipalman bann kaso. Sa design ki nou'n swazir, ki nou'n travay avek SIA, avek Seychelles Infrastructure Agency, avek kontrakter, i enn kot ou kapab azoute. So nou war ki mannyer sitiasyon pou devlope dan pei. Nou war ki i annan en uptick dan bann lofans, especially this year into the late last year. I en depans, me selman osi en savings pour dan lefitir. Akoz nou ekspekte ki dimoun i a war serye, serye, i serye, e zot ava aret sa bann enbesilite ki zot pe fer, e sa i ava redwir kou osi. Travay kontinyen pour amelyor sitiasyon, pour kontribye nou bout, pour fer sir ki Sesel i vin en safer country, safer communities, pour met lape dan nou bann distrik. Plan pour sa fasilite i swiv en rekomandasyon Lofis Nasyon Ini lo drog e krim, UNOCD, ki'n dir ki Sesel i devret separ bann prizonnyen depandan lo gravite krim ki zot in komet. Nou ti war ki Montagne Posée, fason in ganny plan, fason in ganny konstri, fason ti pe ganny manage dan lepase, ou pe melanz tou kalite kondannen dan en sel sistenm. Nou napa swa. I la koumsa. So, i preferab ki nou annan bann pti unit, e aktyelman la, nou'n fek siny kontra avek Benoîte Construction pour en unit apar ki pour bann madanm. Sa lapros pour ed nou manage pli byen kondannen, son karakter, Minis in mansyonn lasante mantal osi enportan. So, si nou kapab bann pti, smaller units, concentrated dan bann hubs, nou pou kapab pli manage sitiasyon e pli byen kontrol sa ki pe arive. Prizonnyen ki dan sa fasilite pa pou annan drwa pour partisip dan bann travay servis kominoter ki prizonnyen Montagne Posée i fer. Vizit avek fanmir pou restrikte e pou baze lo konportman bann prizonnyen pandan zot santans. Nou kontinyen avek nouvel, bann lafet nasyonal pou konmanse ankor dan de trwa mwan e Komite Selebrasyon Lafet Nasyonal i organiz en konferans lapres ozordi. Sa konferans ti pou enform tou vander agrikol ouswa endividi ki annan pti biznes pour zot fer le neseser pour met zot pare pour partisip dan bann lafwar e bazar ki pou fer. Pou annan bokou plis aktivite a lokazyon lafet nasyonal sa lannen, e sa pou enkli plizyer levennman sportif e lavant prodwi agrikol. Dan en konferans lapres bomaten, Minis Jean-François Ferrari, ki tyermenn Komite Selebrasyon Lafet Nasyonal, i dir ki tou bann aktivite ki'n mansyonnen ozordi i ankor provizwar. Minis Ferrari i dir ki zot pa'n swazir en tenm spesifik sa lannen, me bann aktivite ki pe organize se pour ini tou Seselwa ansanm pour komemor nou lazournen nasyonal. Format zeneral pa pou sanz bokou. Nou pou fer le 18 Zen lo Mahé, Praslin ek La Digue, parey nou'n fer sa de dernyen lannen, nou pou repet sa. E apre pou annan bann aktivite, prensip, pou annan bann aktivite le 29 Zen, prensipalman Mahé. Nou anvi fer enn de bann aktivite ki permet dimoun pour met an valer serten keksoz ki zot fer. Par egzanp, atraver bann markets, bann flower markets, bann agricultural markets, nou pou envit bann dimoun dan bann aktivite kiltirel e en pe agrikol, en pe bann aktivite ki son baz i plis pour vann en pe keksoz, pour fer bann show, konpran? E la, Mahé, nou pou annan, pandan sa peryod, mon pa pe donn zot egzakteman, pou annan de aktivite prensipal, pou annan en flower ek fruits and vegetables market, pou annan osi en gran lafwar par SA. OK? Kot bann dimoun prive pou ganny envite pour zot partisipe. Donk, nou anvi en partisipasyon en pe pli larz. OK? E donk, sa se plito pour le 18. Bidze sa lannen i apepre 6 milyon roupi ki bann sponsors in osi ede pour kontribye pour lafet nasyonal. Konsernan parad to larout le 29 Zen, Minis Ferrari in dir ki i kapab ganny revwar apre konsiltasyon ek Lafors Defans, an prenan kont serten fakter parey konzesyon trafik. Pour le 29 Zen, zour lendepandans, parad i main aktivite. E pour sa lannen ankor, nou pou fer li menm landrwa ki nou'n fer sa lannen pase. I pou lo Laveni Konstitisyon e parad pou deroul lo semen. Lide osi deryer sa, mon repete, se pour anmenn sa aktivite dan sant lavil. Lo ki longer nou pou fer sa parad, nou anvi sa lannen azout ankor en pe sa bann big screen. OK? Akoz lannen pase, kekfwa ti annan enn de landrwa kot bann dimoun ti en pe lwen, e pa ti pe war ki pe pase devan grandstand. OK? Donk nou anvi met en pe plis sa bann big screen pour plis dimoun kapab benefisye. Donk, lo size konzesyon, lo nou komite, nou annan zofisye lapolis, e tou le meeting nou koz lo konzesyon, e pour rehearsal, nou pe get pour nou fer li dan Dimans e dan aswar, dan Sanmdi, Dimans e aswar, Sanmdi apremidi, nou pa anvi fer li dan bann moman kot i annan trafik ki pe deroule dan lavil. E menm zafer, ler pou annan sa Unity Relay, ki pou met en pe dimoun lo semen, ki mannyer nou'n plan li, si i pou deroul, i pou konmans Stad Linite, i pou fini Stad Linite, pou napa sa gran konzesyon dan lavil. OK? Donk, akoz se la ki nou bezwen veye. E pour bann partisipan, bann dimoun ki vin get parad, la nou pou annan plis lanfaz lo kote nou kapab donn ou en parking en pe an deor lavil. Ler ou pe antre dan lavil, eski ou pou aret kot IDC car park, ou pou aret kot Cat Cocos, kot bann landrwa koumsa, konmsi nou ava donn zot bann opsyon, en pe plis opsyon pour ki zot pa bezwen vin dan sa sant menm la. OK? Donk, i en konsiderasyon ki premye lo nou lalis. Komite Selebrasyon Nasyonal pou fer en prosen konferans lapres mwan prosen pour donn detay spesifik pour sa zour, me antretan i pe konsey tou endividi ki pou partisipe sa zour pour konmans fer zot bann preparasyon. Lotorite Park e Zarden in raporte ki 21 pti torti in ganny vole lo zil Curieuse. Sef Egzekitif sa lotorite, Alan Cedras, in dir ki zot ti ganny sa rapor ver 3 zer bomaten. Se dan sa pti kazo ki sa bann pti torti i ganny garde. Sef Egzekitif Alan Cedras i dir ki sete avek lisyen ki ti pe zap en pe plis ki labitid ki ti obliz bann park rangers al gete ki ti pe arive. Nou bann zofisye, bann park ranger ki reste lo zil, zot ti nobou detekte pour dir i annan en illegal activity ki pe arive. E sa, ansanm avek nou lisyen ki lo zil, ki ti pe zap plis ki labitid. E letan nou'n vwar, zot in al fer verifikasyon, zot in vwar pour dir ti annan en zonm kot nou park torti. Nou'n entervenir, sa zonm in pran, in taye. Letan in taye, i annan de trwa pti torti ki'n tonbe avek li. E letan nou get dan nou nursery, nou'n vwar pour dir nou nursery ti'n ganny kase, vandalize, nou bann kadna, nou bann lock ki ti'n mete, in kase. E nou ti imedyatman enform lapolis. So, nou tim lapolis ki nou travay avek lo Praslin, zot ti vini deswit, e la nou'n pran bann lanket, e nou'n vwar pour dir i annan bann levidans ki zot ti kit deryer. Par egzanp, en tournavis ki zot in servi pour kas sa lock, or fason ki'n vini, me selman ti annan en tournavis ki ti'n reste deryer, i ti kapab annan lezot zouti. E la, nou bann zofisye in fer tou nou bann kontak, mwan osi mon ti ganny alerte ver 3 zer bomaten menm. E la, sa lasistans ki nou'n gannyen avek lapolis in permet nou kapab reganny nou bann pti torti. In pran bokou letan pandan lazournen. So, torti in ganny trouve lo lot kote zil, dan en pti backpack, dog unit in nobou vwar sa backpack. An tou ti annan 21 ki ti'n perdi, me 19 ti'n dan backpack avek sa dimoun ki'n vole. Avek sa ki'n arive e ki Msye Cedras i dir i pa premye fwa, i les krwar ki i annan sa laspe komers avek. Nou vwar pour dir sa bann lensidan, bann wildlife ki pe ganny pran, i kapab annan bann for sispe ki bann wildlife trade ki pe arive, akoz pour vin pran 19 pti torti dan nou park, i en fason kot i pe demontre pour dir sa i pou al ganny komersyalize. E nou, nou fortman kondann sa e nou ti a kontan ganny korperasyon manm piblik. Dan tou levantyalite, si i annan bann keksoz zot kapab donn nou bann lenformasyon, me la nou'n sanse akoz ti annan bann bon lantant. E lefet ki ou'n koz lo komersyaliz bann zannimo sovaz, e dan sa ka torti i enn, eski zot annan okenn mekanizm an plas dan sa domenn parey? Bon, i annan plizyer mekanizm an plas. Premye, i annan CITES ki regulate bann wildlife trade, bann endangered species. E sa i ganny ranforse par diferan lazans osi, Biosecurity, Minister Lanvironnman, e nou bann lazans ki enplimant lo field. So nou osi nou fer sir pour dir nou zwe nou rol. Anmenmtan nou annan nou regulation la, nou annan sa nouvo National Park and Nature Conservancy Act 2022, anba seksyon 6, ki permet nou kapab, dan bann penalties, kapab apprehend e prosecute e kondann bann dimoun ki fer tel aksyon. So, i annan en synergies e nou annan bann mekanizm, me ki keksoz ki pe manke se lenformasyon ki nou kapab gannyen avek manm piblik e osi lo bann stakeholders ki kapab annan konnen ki pe pase, akoz nou konnen pour dir Sesel, nou annan nou port avek nou airport, me nou eparpiye avek bokou zil, i annan bokou marine traffic, e i annan bokou keksoz ki kapab arive avek marine traffic ki pou kapab permet wildlife trade arive sorti dan nou teritwar. Msye Cedras i dir ki pa premye vol ki arive Curieuse, me pa lo sa lanpler. E sa ki permet nou pour dir i kapab pa deryer tou sa bann vol, i kapab annan en network ki byen organize, kote zot pou vann, lekel ki pou transporte, lekel ki pou vin vole. So nou bezwen fer sir pour dir nou anmas ase lentelizans dan nou bann sit pour nou kapab counter sa. Ganny sa bann dimoun. Ozordi nou sanse nou'n rekiper tou nou 19 torti, ti annan 21, tou de in tonm ek li, ti pe taye. Msye Cedras in asir nou ki sa bann pti torti i aprezan an sekirite dan zot park. E lapolis in dir dan en kominike ki en zonm 41 an sorti Cap Samy, lo Praslin, in ganny arete lo Zil Curieuse apremidi. Lekol Eksepsyonnel in organiz en aktivite pour devlop plis laprantisaz, lanmour e sansibiliz zanfan dan matematik alokazyon Lazournen Matematik ki ti yer. Nou met ron. Kote ron i vini? Kote nou pou met ron? La la. Zanfan kot Lekol Eksepsyonnel in aprann diferan konpetans relye avek matematik. Sa i enkli konte, rekonnet laform, mezire, idantifye nimero e rezoud bann senp problenm matematik. Sa se bann konpetans debaz ki bann zanfan i aprann dan laklas. Sa aktivite in organize pour selebre Lazournen Matematik ki tonm le 14 Mars pour devlop laprantisaz, lanmour e sansibiliz bann zanfan dan matematik. Diferan stasyon in ganny enstale dan lakour sa lekol kot bann zanfan in aprann bann diferan konpetans. Dan sak stasyon ki mannyer nou'n fer li, nou'n fer li en rotation, i parey en stratezi ki nou servi dan laklas, ki bann teachers i mete dan zot leson, kot nou met diferan stasyon. So nou'n tir sa dan laklas, nou'n met li an deor ozordi, kot nou'n met sak stasyon, nou'n met en aktivite avek. Nou annan nou en stasyon dan sensory room, kot nou'n fer li nou sensory basket, kot i basic numbers, ordinal numbers, zanfan i mete basket, kantite zot mete, zot konte, as ki zot pe go along avek. Apre nou annan nou enn kot nou pe fer shape, kot zanfan pe bann stack bann blok, bann diferan shape, ki zot learn dan leson li menm. E nou annan nou en quiz ki li i lo kote house. Nou profit ozordi pour nou osi lans nou house dan nou Maths Day, ki nou quiz li i labaz konpetisyon nou bann house. Manman i annan 10 draze. I donn Zak senk draze ladan. Konbyen draze i reste li? Nou osi nou kapab diskite dousman. Nou pare? Pare? Ale. Sis. Konbyen? Sis. Reste li sis. Reste li senk. Fini 10, 10. Ale, nou pou repas nou. Konbyen? Nou perdi sa kestyon la prezan. Konbyen draze? Ale. Konbyen draze pou reste li? Senk. Senk. OK, Miss Tou pou donnen? Donn en pwen kouler ble. OK. Pandan sa lazournen, bann zanfan, ansenyan e paran in byen angaze pour asire ki tou zanfan i partisipe e devlop zot laprantisaz, malgre ki sak zanfan i annan diferan abilite. Ki leson ou'n aprann? Pli delo. Ou'n anpli delo, ki mannyer ou'n anpli delo? Mannyer ou'n anpli? Apre, ou zwe domino? Wi. Ki mannyer zwe domino? Ki mannyer zwe domino? Tape. Tape? Wi. Zwe avek. Ki bann diferan laform ou konnen? Laform ron, kare, fer. Laform ron, apre triyang. Isi, i annan diferan marmay, zot abilite i diferan. Prezan letan ou fer bann aktivite koumsa, ou war zot potansyel, sa ki bon dan maths, konmsi ou kapab ed zot devlope. Mwan, marmay pe byen enjoy osi ki i dan en Vandredi konmsi spesyalman zot pe look forward pour bouz kot sak latab, mannyer diferan aktivite pe ganny deroule. I enportan pour note ki annan zanfan dan Lekol Eksepsyonnel ki menm fer legzanmen nasyonal dan matematik. Ankor 16 etidyan Seselwa in termin zot letid avek sikse kot Shannon College an Repiblik Irlann. Sa bann etidyan in kalifye pour en degre dan biznes dan zesyon otelyer lo nivo enternasyonal. Zot ti premyerman fer letid pour en diplonm 3 an Lakademi Tourizm e katriyenm lannen zot in al Kolez Shannon. De dan sa 16 etidyan in ganny rekonnet pour zot performans eksepsyonnel. Sherin Woodcock in ganny rekonnet konman meyer etidyan enternasyonal, tandi ki Medi Stravens ti resevwar pri Marriott Voyage pour son devouman pour servis lospitalite. Ver 11h40 bomaten, aksidan dan Zamirat kot lakonpannyen Airtel ti ete Providence avan, ti blok trafik pour en pe letan. Dapre lenformasyon ki nou'n resevwar, en kamyon lakonpannyen Landmarine ti pe rantre lo semen, sortan lo en sit konstriksyon e ti pe fer mannev pour fer direksyon lavil. E en loto ki ti pe fer direksyon sid in tap avek sa kamyon. Personn pa'n ganny dimal e apepre 1 erdtan apre sa aksidan, pardon, toulede transpor ti ganny tire lo semen. Premye group atlet Seselwa ki sorti partisip dan konpetisyon in retourn dan pei apremidi. Sa premye delegasyon pour fer zot retour ti delegasyon naze ki konpri wit nazer e osi Clementina Agricole, sel weightlifter Seselwa ki ti al partisip dan sa zwe. Sa bann atlet ti ganny akeyir kot airport par bann manm fanmir ek zanmi, osi byen ki lantrener naze Robert Suzette. Bann nazer ni enn pa'n reisi kalifye final dan zot levennman, me toudmenm in annan ki'n fer zot personal best dan zot levennman. Apre, i annan Clementina ki ti fini dan senkyenm pozisyon parmi sis konpetiter dan lev pwa dan son kategori 64 kilo. Bonn kontinyasyon pour swiv bann lezot progranm ki SBC i annan pour ofer. Pas en sware agreab. Bonswar.